Hello, dawtmi nu le pa, u le nau hna nan dam cio hna maw? LCBN thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2022 September ni 14 thawngchimnak kan nei lai. Ramkulh le ramli in ralbawi hna cu Rohingya ralzaam camp an phan. Bangladesh phanmi ramkulh le ramli ralbawi hna cu Cox's Bazar i Rohingya ralzaam camp cu nizan September ni 13 ah an phan tiah theih a si. Bangladesh le American nih hruaitu tonpumhnak an tuah dingmi a voi 40 le voi ruknak Indo-Pacific ralkap kongkau IPAMA 2022 tonnak ah a rami an si hna. American ralbawi General Charles Flynn le Bangladesh ralbawi General Saifuddin Ahmed hna tel in Canada, Australia, Japan, Indonesia, India, China le Vietnam ralbawi hna cu ralzaam camp an phan tiah theih a si. Ralzaam camp i tonnak an tuah lio ahcun caan karlak commission hna nih ralzaam camp dirhmun hna cu chimphuannak an ngeih zong theih a si. Rohingya ralzaam pawl cu an umnak hmun ah kuat ṭhan ding an si ko hna nain hramhram in cun kan kua hna lai lo tiah Prime Minister Sheikh Hasina nih a chim. Mizoram chung Myanmar ralzaam hna kong cu American cozah rianngeitu pawl he bia an i ruah. American ram a phanmi Mizoram fimcawnnak minister Pu Lalchhandama Ralte cu Washington DC State Department i rianngeitu pawl he September ni 10 ah an i tong i Mizoram chungah aa dormi Myanmar ralzaam hna dirhmun kong ceihmainak an ngei tiah theih a si. Tonnak ah Mizoram fimcawnnak minister nih Mizoram cozah, biaknak lei le mipi phu nih Mizoram chungah a rak lutmi Myanmar ralzaam hna an zohkhenhnak hna dirhmun, ralzaam ngakchia pawl hna ca an cawnnak dirhmun, sianginn hmanmi cauk le chuncaw a lak in an peknak kong ceihmainak an ngei tiah Mizoram cozah nih a thanh. Atu lio ah ralzaam ngakchia an karh chin bantukin herhbaumi zong a tam chin caah bawmhnak pek ding harnak a ummi zong kha India cozah sin ah a phuan tiah fimcawnnak minister nih a chim. American cozah lei rianngeitu pawl zong nih Myanmar ralzaam pawl an cohlanmi hna cungah Mizoram cozah biaknak lei phu le mipi phu cungah an lung aa lawm i ralzaam pawl he pehtlai in American nih Mizoram cozah le India cozah he rian kan ṭuanṭi kho tiah an leh ve hna. Falam peng chung motor lam a ṭhat lo caah Kalaymyo in an phurhmi thilri cu zarhhnih tiang khua a phan loin lam ah an rawk. Sagaing ramṭhen, Kalaymyo in Chin ramkulh Falam peng nitlaklei hmunhma ah an phurhmi thilri hna cu lam a ṭhat lo caah zarhhnih renglo tiang a rau i a hmun a phanh hlan ah lampi ah thilri cu an rawk hna tiah theih a si. Kalaymyo in Falam khuapi nitlaklei hmunhma mengza le 30 hrawng aa hlatnak ah motor lam a ṭhat lo ruang le ruahti a tam tuk ruangah Kalaymyo in a chuakmi motor cu zarhhnih tiang khua a phan lo. Kalaymyo in an phurhmi arti, kuva hnah tiin thilri hna cu an rawk tiah khuami nih an chim. Falam khua in thilri phurhnak motor mawngtu pakhat nih thilri phurmi umkalnak cu sac nih sining kel in an check. Fak tuk in cun an reng lo. Fur caan a si caah lam a ṭhat lo ruang le khua caan a ṭhat lo caah thilri cu a hmun phanhnak ding ah zarhhnih hrawng an rau. Cucaah cheukhat din ei phun hna cu a hmun a phanh in an thu i an rawk hna caah hlonhmi zong an um tiah The Irrawaddy Times ah a chim. Falam peng nitlaklei thilri phurmi motor nih ṭhal caan ahcun nikhat ah a phurh khawh nain fur caan ahcun lamlei harsat ruangah zarhkhat zarhhnih tiang an rau. September ni 11 zongah Falam khuapi le Hakha khuapi kar pehtlaihnak lam cu lei a min motor chawhlehnak um loin nikhat chung pehtlaihnak a cat. September ni 33 ah vawlei cawhnak seh in lam cu an thianh i motor lam cu a ngah ṭhan tiah theih a si. Mandalay ah pengtlang a tlaitu palik pakhat an kah thah. USDP party zong a si i Pyusawṭhi phu zong ah a lutmi pa Tingzaw zong an kah thah. Mandalay, Kandoji Kampetlam Emia Pathian kam ah a ummi Number 10 palik sakhan ah pengtlang a tlaitu palik pakhat cu Buneikha hruaimi MDY PDF phu hna nih September ni 8 zan suimilam 7:30 hrawng ah an kah tiah theih a si. A thimi pengtlang a tlaitu palik pa sinin kuan ruktlum meithal pakhat le kuan 380 a ummi bawm 12, women driver's license pakhat, phone chawnhnak pakhat, cycle pakhat, cun a dang thilri hna zong kan lak khawh tiah MDY PDF nih cun an langhter. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Taningtari ramṭhen, Yiphiu peng, Jakarta Pyin khualam ah September ni 12 zinglei suimilam 11 hrawng ah USDP party chung zong ah aa telmi Pyusawṭhi phu Tingzaw cu hriamtlai phu phu khat hna nih meithal in an kah thah tiah tualchung mi nih an chim. Tingzaw hi Tavizun khuami a si i USDP party a si kong le uknak lak a si hnu in Pyusawṭhi phu sinah a lut i PDF phu pawl hna zong a zuamcawh tawnmi a si tiah an chim. Thlanglei Shan ah USSFU nih sac sakhan pahnih a voikhatnak bik an kah. Thlanglei Shan ah a voikhatnak bik cawlcanghnak in sac sakhan pahnih cu United Shorten Shan Federal Union nih an kah tiah USSFU nih a thanh. Thlanglei Shan, Pa-u, mah tein uknak nawl a ngeimi hmunhma, Sisaing peng, Nawngdo hmunhma ah a ummi sac ralkap sakhan pahnih cu September ni 12 zinglei suimilam 6:45 hrawng ah USSFU nih an kah. Kahdohnak hi Lein PDF le Pa-u National Defense Force PNDF nih sac ralkap sakhan pahnih cu hmunli in hmakhat te ah an kah hna. Nawngrawkei sakhan bawi captain pakhat cu sniper nih a khen i a thi. Sniper phu kut in minung paruk an thi i sakhan pahnih fonh ah sac ralkap 20 leng an thi tiah USSFU nih a thanh. Sakhan pahnih cu kan lak khawh ko nain sac nih vanlawng in bomb voi ruk a rak thlak. Hriamngan in kah a bawmh. Phu fonh lei in hriam thazaang a der deuh. Bawmh ding in a rami PNO phu nih sac cu a kah duh lo caah USSFU phu cu kan kir ṭhan tiah a thanh. Sac sakhan kahdohnak ah PDF lei in fak tuk in hliam a tuarmi an um lo nain number 1005 battalion ta a simi 79 bomb hriam a rawk i a kaptu hriamtlai pakhat a kut ah aa hliam. NUG kuttang hriamtlai pakhat fak tuk loin aa hliam tiah USSFU nih a thanh. Thlanglei Shan nih hramhram in uknak lak a si hnu in dothlennak chungah a chungpi in aa teltum i harnak tampi ruangah hramhram uktu pawl doh loin caan saupi kan um ko nain Phu Fonh nih thlanglei Shan ah a voikhatnak bik kahdohnak aa thawk hi a si tiah USSFU nih a thanh. Mungyaw peng Nakajung khua ah sac ralkap nih innkhanghnak an tuah i khuami zong an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Mungyaw peng Nakajung khua ah sac nih nihin September ni 14 zinglei ah hriamngan in an kah. Cun khuachung ah an lut i inn le lo an khangh tiah khuami hna sinin theih a si. Sac nih Nakadun khua cu tuzing suimilam 6:30 hrawng ah hriamngan in an kah i zing suimilam 9:30 hrawng ah khuachung ah an lut. Cun suimilam 11:41 hrawng ah khuami inn le lo cu an khangh tiah theih a si. Khuachung ah sac nih hriamngan an kah caah khuami inn pakhat a khen i a rawk. Phungki sianginn um cycle hna zong mei nih a kangh hna. Cun khuami inn le lo mei in an khangh tiah theih a si. Khuami pakhat nih khuami aa hliammi an um le um lo cu theih a si rih lo. Khuachung ah minung 12 tlaih an tong. Khuachung luh khawh a si rih lo caah a rawkmi zat theih a si kho rih lo. Khuami inn le lo zong sac nih an khangh i a rawkmi cu a tam ngai tiah a chim. President Putin cu a rian in i din dingah Hluttaw amet 18 nih an hal. Ukraine raltuknak a chuah hnu in Russia ralkap Putin nih a fak tukmi sungzatlaknak a ton i Russia ram chungah President Vladimir Putin cu a rian in i din dingah halnak a um. President Putin tuahsernak nih Russia ram le mipi hna hmailei caah harsatnak a chuahter khawh tiah ralrin theihternak cathanh pakhat cu Moscow le Petersburg khua um Hluttaw amat 18 nih min an thut tiah theih a si. Russia ram biakamnak tuah cu Chenchin hruaitu Ramzan Kadyrov nih Russia ralkap cawlcangh ning cu Telegram ah a soisel. Thlennak tuah a si lo ahcun vawlei thil sining cu chimfian dingah Russia ram lutlai cu keimah nih ka mawhchiat tiah a chim. Ukraine ralkap lei nih a nam ṭhan hna ruangah suimilam 48 chung London khuapi tluk a simi Kharkiv hmunhma um vawlei hna cu an lak ṭhan. Russia ralkap nih sakhan hna cu an chuahtak i raltuknak hmanmi mawṭaw 100 leng an zamtak. Russia Federation President ram i President rian in Vladimir Putin cu i dinh ding ah kan hal tiah Saint Petersburg khuapi in Hluttaw amet pakhat a simi Ksenia Nostrum nih a chim. Ukraine ralkap nih raltuknak chungah a dazin in a simi Russia ralbawi hna cu an thah khawh hna. Ukraine raltuknak thlaruk chungah Russia ralkap 48,000 renglo an thih caah 1980 ah Afghanistan raltuknak chung i a thimi ralkap minung 14,000 nakin an tam deuh tiah theih a si. Putin cu raltuk a duhmi blogger pawl, ruahdamhmi sual phawtu hna le Hluttaw amet hlun Boris Nadezhin hna i soiselnak zong a tong i Russia ralkap nih Ukraine raltuknak ah teinak a hmuh lo caah ramdaihnak cu i ceihmai ding a si tiah a chim. LCBN thazaang a pe i nifatin in a kan zohtu nan zate cungah kan i lawm.